Fudio dosbarth i chwyth ar gyfer mathemateg a 2.1.4. Liftiau, hofrenyddion a tynnu. Enghraifft gyntaf yn hyn. Mae'r diagram yn dangos graff cyflymder amser ar gyfer lift fel mae'n symud o un llawr i'n llawr arall. Ar nendwr. Skysgriper yw nendwr. Tu fewn y lift mae'n y barsel. Mas 10 kg. Ac yn ystod y bimp aeliad cyntaf o'r mudiant, yr adwaith rhwng y parsel a'r llawr y lyft yw 100 a 3 newton. Darganfyddwch gyflymiad y lift yn ystod y bimp aeliad cyntaf a diddwythwch y pelter cyfan a deithiwch gan y lyft. Wedyn darganfyddwch yr adwaith rhwng y parsel a llawr y lyft yn ystod yr ail a trydydd cyfnod y daith. Felly, rhan gyntaf, dim ond y parsel. Cymeryd ail dedd Newton i fyny, felly mae'r lift yn mynd i fyny, felly r minus deg g yw pwysau y parsel yn unig, yn i deg a. Deg yw mas llos i cyflymiad. R yw'r adwaith y llawr sy'n cadw'r parsel yn ei le. Felly, yr r yw canta 3, Nino Slawdeg yn hafel 80 a a yn hafel 0.5 metr yr ailiad sgwar. Felly dyna'r cyflymiad y lift yn ystod y 5 ailiad cyntaf a wedyn ni angen di ddwytho pellter cyfan gan lift wedi teithio. Felly mae'n mynd, mae'n dechrau o ddi symudedd, dim cyflymder, da fe 0 cyflymder. Bydd y cyflymder parsel ar lyft a, a ddiwedd y fyddiant i fyny yn 2.5 metr yr eiliad. Mae hwnna'n dod o'r ffaith bod yn symud i fyny gyda chyflymiad 0.5 am 5 eiliad, felly 0.5 lliosi 5 yn 2.5, felly 2.5 metr yr eiliad yw i gyflymdre pan mae'n cyrraedd le mae'n stopio. Pellter y deithioedd yw'r arweinydd o dan graff cyflymder amser. Mae gyda ni trapezium yma, felly adio'r ddwy ochr parlel, hyneri hwnna a wedyn lliosi gyda'r um, gap rhwng y ddau ochr parlel, sef 2.5. Felly 70 yw'r amser gwylod, 45 oedd yn llonydd, hanner hwnna, lliosi 2.5 yw'r gap rhwng ddyn nhw yn 1%. 43.75 metr. Ni angen yr adwaith nawr rhwng y parsel a llawr y lift yn ystod ail a trydydd cyfnod y daeth. Yn ystod ail gyfnod y daeth, mae'r cyflymiad yn zero gan fod y cyflymder yn gyson. Felly llun ar gyfer y parsel. Eto, felly 10 gael pwysau'r R2 nawr, ar gyfer yr ail ddarn o'r graff, R2 minus 10 yn haflu 0 tro yma, dim cyflymiad, felly mae R2 yr adwaith yn ystod yr ail gyfnod y 98 yn 98 newton. Yn ystod y trydydd cyfnod, yn ystod y trydydd cyfnod, a ni angen y gradddiant y graff nawr, Um, felly mae'n cyrraedd 0 o 2.5 a mewn 20 eiliad. Felly minus uh, 0.125 metr yr eiliad sgwar yw i Yn yr arafi o 2.5 i felly, uh, 0. Felly neu 0.125 metr yr eiliad sgwar i lawr. Felly nawr ni'n tymud lawr gyda'r cyflymiad yna. Felly cymeriad ail dedd newton ni lawr, mae deg yn nawr yn tynnu fe lawr, minus yr dau yn hafel mas llios i'r cyflymiad. A ni wedi cymeriad lawr yn positif nawr, felly mae yr tri, mae popeth yr uh, tri o'ch hyn a y deg llios i uh, 0.125 o'ch yr arall, a ni'n cael bod y trydydd Uh, adwaith yn 96.75 Newton. Felly tri gwahanol uh, adwaith i'r parsel o llawr y lift gyda ni fyna. Enghraif 2. Ar un adeg, yn ystod y chibiaeth môr awyr, awyr môr, er sir esgyw gan hofrenydd, mas 10 tynnell fetrig, tynnell, mae rhaid newid hwnna os byd ni'n defnyddio fe, tran achub dyn sydd â mas 75 kg, roedd gan y dyn gyflymiad 0.18 metr yr eiliau sgwar. I fyny, ac roedd gan yr hofrenydd gyflymiad i lawr o 0.02 metr yr eiliau sgwar. Felly oedd yr hofrenydd yn tynnu'r dyn i fyny tra yn dod lawr mymryn uh, i hunan gan ddangos yn glir unrhyw symuleiddio, dargan fyddwch y tensiwn yn yr af sy'n gysylltu'r dîr dîn a'r hofrennydd a gwythiad i fyny sy'n cael ei gynnyrchu gan rwter yr hofrenydd. Felly dyna'r dîn. Tensiwn yn yr af yn tynnu fe fyny i bwysau fe, sef 75 llios iga, yn ei dynnu fe lawr. 0.18 yw'r cyflymiad i fyny, Felly, uh, Newton i fyny ar y dyn, T minus 75G yw'r grymoedd yn hafel i mas llios i cyflymiad, 75 llios i 0.18. T yw'r unig beth e, ni ddim yn gwybod, felly ni'n lle cael T i fydd y mas i 748.5 Newton yw'r tensiwn yn y llunin. Nawr ni'n cymeriad bod yr un gyda ni yn darn uchad llunen. Mwna'n un o'r pethau bydd rhaid i ni ddweud pan i ni, ni uh, dangos unrhyw symuleiddio. Felly tensiwn yn mynd i fod yn un peth. Felly lawr ar gyfer y hofrenydd, ail dedd Newton, gan bod yn symud i lawr. Felly pwysau'r hofrenydd, deg tynnyll fetryg, i dy mil i gael yn kilogram. Felly deg mil lliosi gy ar gyfer y pwysau plus tension yn y raff, minus y gwythiad gyda'r rotor yn hafel i'r mas lliosi'r cyflymiad i lawr. Um, e, felly mae'r gwythiad yn e, mynd i fod yn e, 10,000 plus y tensiwn, yr un tensiwn, minus, mae yna draw, 200 yn hafel i, hwnna'n e, dod yn hafel i oedd y gwthiad uh, gan y rhôdder i fyny. Symolaiddio. Beth o'n i wedi defnyddio i symolaiddio? Tri'n y gwrthrechau, y dyn a'r hofrennydd fel groninnau, bod y raff yn ysgan fel bod yr un tensiwn... ..dyna'i ddau ochr, y raff a bod dim mudiant llorweddol un ochr i'r llall yn llorweddol, dim ond i fyny a lawr. Yngraif Yng 3. Mae car mas 800 kg sy'n tynnu treulor, mas 200 kg yn symud i fyny llethyr sy wedi oleddi ar ongl 4 gradd i'r llorwedd. Y gyflymiad yw 0.2 m yr eiliad sgwad. Os yw gwrthiant i mudiant yn y car yn 750 newton, a gwrthiant i fudiant y trailer yn 250 newton, dargan fyddwch. Y grym gyrru gyr gyr sy'n cael ei gynnyrchu gan unjan y car, a'r grym yn y bar tynnu sy'n gysylltu'r car i'r trailer y towbar. Felly mae angen llun o'n o'n i, a os na ni ystyried yr holl system gyda'i gilydd, dyna'r car, dyna'r trailer, uh, adwaith y car ar yr hewl, pwysau ar car, 800 llios i gy, pwysau yr trailer, 200 llios i gy, adwaith y trailer ar yr hewl, ni'n cymeriad bod nhw gyd yn rhan yna, ond ni. A yw 0.2 metr yr eiliad, mae'r trailer a gwrthiant 250, a mae'r car a gwrthiant 750. Felly cymeriad y system i gyd, Felly mae'r grymoedd yn y treiler yn cynnwys gilydd mas. A'i dadd Newton i fyny y llethyr? Felly mae dy yn tynnu lan. Mae cydran y pwysau y car am ni i fod yn 800g sy'n pedwar. Cydran pwyse y treiler yn mynd fod yn 200g sy'n Mae minus 750 ar gyfer y car a minus 2050 ar gyfer y treiler a mas y cyfan yw 1000 lliosi'r cyflymiad yn 0.2. <coughs> Felly, ail dedd Newton y grymoedd i gyd yn gweithredu ar yr holl system yn haflu mas lliosi'r cyflymiad. Felly, ni'n gallu gweithio allan popeth ond dy ar yr ochr chwyth yn haflu 200. Felly, mae dy, os awn ni'n popeth draw, yn mynd i fod yn 1000 uh, 1,884 newton. Uh, grim gyrru uh, ar gyfer engine y car. Nawr, ni angen dim ond ystyried y treiler yn unig. Achos ni angen y tensiwn yn y, yn y bar tynnu. Felly, dim ond llun treiler. Felly, mae'r tensiwn yn tynnu fe. mae gwrthiant yn unig ar y treiler yn 250 pwysau'r trailer yn 2 gan i gy cyflymiad dal yn 0.2 metr ar ailiad sgwar. Felly grymoedd i fyny, T minus cydran y pwysau, 2 gan gy lle i pedwar, minus gwrthiant uh, y trailer yn 2 gan 50, yn, yn mas, sef 200 llios 0 2 gan lle i'r cyflymiad 0.2. Felly T yn y bar, A ni'n llimio na pethau draw a ni'n cael bod y tensiwn yn 427 newton. Tensiwn yn tynnu tynnu'r er, er trailer, yr er un tensiwn a byddai'r e car yn er, defnyddio i, i dynnu'r trailer. Felly tensiwn yn y lli yn yr towbar. Ni'n cymryd bod popeth yn rononau a bod y towbar yn lunin fel bod y tensiwn yn rhywbeth y ddau ochr. A dyna ddiwedd y cyflwyniad yna.